vwala kot nou'n ariv ler pour nou topik konversasyon, e parey labitid, medam e mesye, nou adres en size tou le bomaten. Ozordi, mon ti'n promet zot nou pou koz lo Global Money Week ki pe komemore sa semenn. E ozordi, mon annan de zenn ki pou zwenn mwan ozordi lo platform, sorti dan UN Youth Seychelles, e sa se Greg avek Chloé ki pou koz en pti pe lo ki UN Youth Seychelles pe fer pour sa lasemenn, e en pti pe lo zot parkour depi lannen 2022 ziska la, sa lannen 2023. Greg, bonzour, en plezir pour avek ou ozordi bomaten lo platform Bonzour Sesel. Bonzour, thank you for having me. E Greg, li ou Head of Governance pour UN Youth Seychelles? Yes. All right, nou osi annan Miss Chloé Pillay. Chloé, bonzour, konman sa va? Bonzour, mon byen, mersi. En plezir pour nou zot toulede ozordi bomaten. E zisteman, Greg, Head of Governance. Yeah. Avan ler nou al dan tou sa la, hold on en pti moman, mon pou ganny dispit si mon pa demann sa kestyon. Greg, dite, kafe, delo, ki mannyer Greg i konmans son lazournen, e ki ler Greg i konmans son lazournen, de bomaten? Yes, thank you for the question. Mersi, kafe. Kafe? Pa pou kapab san kafe. OK. Enportan, yes. E dile, disik? Non, kafe nwar. Sere. Pi, wi. OK. Ki ler Greg i leve de bomaten? 6 er. 6 er, leve en pti pe, yeah, pli boner, wi. Sorry about that, Greg. E Chloé, good morning. Dite, kafe, delo. Chloé, ki mannyer ou konmans ou lazournen? Delo. Delo. Yeah. OK, I like it. Straightforward, Greg, en? Delo. Chloé, ki ler ou leve de bomaten? Ler nou travay, de bann 6 er. Napa travay, bann 10 er. Manman, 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 manman. Ou annan lapeti dormi, Chloé, en? Wi. All right, OK. Greg, ne grandi ki distrik? Sorti dan ki distrik? Mont Buxton. Mont Buxton. Mon pe gete sa figir familye. Ankor en dimoun ki mon konnen, mon pe regard ou figir depi taler, mon pe dir, dimoun familye. Mont Buxton, anler, anba? Anba, zis kot distrik administrasyon. Zis kot distrik administrasyon. OK, savedir ou bann ki lekol English River ouswa La Rosière? La Rosière. La Rosière. La Rosière epi Belonie. Apre Belonie? Yeah. OK, apre ki nou'n fer, Greg? Apre A-levels, wi, epi nou'n al travay Labank Santral, epi uni, Langleter. OK, so ou spesyalite? Mon spesyalite, mon economics par profesyon. OK. Epi mon osi en statistician as well. Ah, killing two birds with one stone la, konmsi, en? All right, enteresan. Chloé, ne grandi ki distrik, Chloé? La Misère. La Misère. En pti pe fer fre laba anler, en? Lafoumbal 24/7? Ah wi. Oh, OK. Ou kontan ou landrwa? Ah, kontan, mon kontan lafreser. Ou pa pe mazin sanz distrik anytime soon? Non, non, non. Pa neseserman. Chloé, lekol, La Misère? Independence School. All right. E ler ou'n fini, ou'n spesyalize ou sinon liniversite, en pti pe? Ler mon'n fini S5, wi, mon'n al A-levels Independence School menm. OK. E apre la, mon pe al liniversite. Kan ou ale la? Sipoze in June. OK, nou vey en pti pe ou zaksyon, dan ki domenn ki ou pe al ladan, Chloé? Mon pans pe al dan, fer finance, business. All right. OK, OK. En bachelor degree ladan. En bachelor's degree dan finance, en? Yes. Any speciality, spesyalize, or finance in general? Finance in general. Finance in general. All right. So, nou konn en pti pe lo zot ozordi bomaten, lo Greg avek Chloé. Now, UN Youth Seychelles. Mon pa konnen lekel pou konmans premye, Greg? Yeah, I can go ahead. OK. So, annou koz en pti pe lo UN Youth Seychelles. Ki savedir UN Youth Seychelles? En pti pe lo zot parkour, si permet nou, lo zot listwar. Yes, UN Youth Seychelles is a non-profit organization. OK. And the main thing is for us is that nou fer sir ki anything that we do is youth-led. And this is the way the organization is set up. OK. And we try to solve problems that address youth and that are important to youth as well. OK. So even the structure of the organization in ganny built to cater to one of the biggest problem kot when youth do not have experience to go into working world. OK. So nou kree nou striktir dan en fason lorganizasyon ki pou cater to the working world. So sa bann proze ki nou fer i kapab serve as work experience as well. So we have post titles, divisions, and et cetera based on it. So far, we are not yet affiliated with the UN. OK. There are different UN youth around the world. Some choose to affiliate, some choose do not. We feel that we are not ready yet. Akoz nou annan en bon pe progranm lokalman ki nou anvi parkour. OK, so, petet la ou dir, zot annan bokou progranm lokalman, zot anvi met an aksyon. Eski sa pa ti pou ede si zot ti afilye zot avek UN Youth in terms of funding, eski zot, ki benefis ki ti pou anmennen pour zot konman en lorganizasyon si zot ti afilye avek UN? Wi, i annan plizyer benefis. An se moman nou pe fer nou ta resers. Wi. Nou pe fer resers an zeneral otour nou. And one of the partners ki nou pe ganny en bon pe feedback from is the UN Youth from New Zealand as well, because they've recently affiliated. So we're still in talking with them pour nou get ki bann vre benefis ki nou kapab gannyen, e si sa pou any other problem aveni. And this is one of the main jobs ki mon divizyon epi en lot divizyon ki nou annan country representative i fer. E ler mon dir, ou dir head of governance, you are what exactly? Ou ki ansarz an se moman, you are the head of the UN Youth Seychelles, en pti pe lo la, lo leksplikasyon? Yeah. So, as head of governance, I also follow the title of secretary of the board as well. Wi. So, mon board secretary, pretty simple, mon fer sir ki I'm the communication officer of the board, and mon fer sir tou nou ti i konpare. And this is important pour nou bann kominikasyon avek Rezistrar pour nou kapab kit nou as a association, the act. Wi. And the governance part is further that because we feel that throughout the world, legal and governance issues have become more important. Yeah. So we cater to that in our organization pour fer sir, sirtou compliance is a big topic now. So we do the compliance, whether it is legal or avek lezot lorganizasyon. Get bann kontra ki nou sinyen avek bann lezot lorganizasyon. Due diligence, parey nou dir, en, nou bezwen fer sir, wi. Yes, exactly. Nou bezwen fer sir. E ou, dimoun ki deza dan sekter finans, that's like the daily routine pour zot dan lemonn finansyer. Chloe, where do you fit in all of that, prezan? Mon PR ek marketing officer. Ok. So basically, tou bann deal ki zot pe war lo Facebook, lo Instagram, lo tou nou bann social media platform ki annan pour fer ek Global Money Week. Ok. Mon ki pe poste konmsi nou group ki pe poste konmsi, ek mon also co-project coordinator pour Global Money Week. E zisteman, i anmenn nou lo sa size pour sa semenn, Global Money Week. What is that? E kwa ki son valer i pe anmennen isi Sesel? E ki bann aktivite ki zot pe fer otour sa? Premyerman, nou a pran li, what is Global Money Week? Are we spending money or are we getting some money? Craig? Well, generally, it's the importance of whether we spend or we save more. How wise are we? Yes. Okay. Okay, so, I mean, Global Money Week, we find it important because it is an internationally recognized celebration that happens so far in the world, in the 11th edition, ki nou annan la. And nou, Sesel, we're celebrating for the sixth time. Generally, the point of Global Money Week is to bring awareness epi pour fer sir ki dimoun i annan enough financial education pour zot kapab fer desizyon on a daily basis. And nou, tou pei i annan en organizasyon ki'n sign up avek OECD pour fer sa, pour reprezant zot country, and we, UN Youth is the one ki anrezistre avek OECD pour reprezant Sesel and organiz Global Money Week. We do not take responsibility for all activities, but we are the coordinator, hence the name coordinators of the Global Money Week. And how important is Global Money Week? Internationally and locally, I think it's crucially important, especially after the pandemic. Okay. Akoz lo lokal premyerman? Lokal, okay, lokal espesyalman akoz we are attacked constantly by external factors. Yes. And most of the external factors pe afekte nou pos, sa ki nou apel nou larzan. Wi. And i fasil pour oubliye ki nou larzan i nou larzan, nou oubliye ki nou larzan pe actually afekte lemonn antye akoz nou met tou nou bann desizyon ansanm, i afekte. So nou bezwen fer sir ki nou mannyer nou manage sa ki nou fer avek nou larzan. Akoz i en desizyon ki vreman enportan. Ou pa zis pe aste keksoz, ou pe keksoz, ou pe fer en vot dan ou pei, ou pe dir sa ki mon prefere pour mon aste, e sa ki bann suppliers pou vin avek. Or si mon pli kontan en prodwi, mon pou al sa banking product or anything. So it's very wisely pour pa treat money just as en larzan parey nou konnen, i a product in itself. Be wise about it. Be very wise about it as well, yeah. Eski nou kapab dir, to a certain extent, konsomater, they are financial influencers? Yes. Akoz si nou, ozordi, Sylvie i deside mon pa anvi aste sa tas, mon anvi aste sa newspaper, ou sinon mon pa anvi aste sa newspaper, ozordi mon anvi aste sa telefonn, mon pe enfliyans en pti pe statistik la, en, si nou konpran li dan senplisite. Yes. Yeah? Annou koz en pti pe lo ki bann aktivite, mon konnen, Chloe, ou'n dir ou annan bokou bann post ki ou pe poste lo rezo sosyal, nou pou vin en pti kou lo rezo sosyal, because an term zenn sirtou, rezo sosyal i annan en gran par ki zwe dan zot lavi. Me Mon pa konnen si lekel ki le reponn, ki bann aktivite ki pe ganny fer. You are, Chloe, ou dir mwan ou co-project coordinator pour Global Money Week pour sa semenn. Ki en pti pe bann aktivite ki zot pe fer pour lasemenn to sensitize members of the public on the importance of how they spend, how wise zot spend zot money? OK, so par egzanp, dan lasemenn la, nou pe al kot lekol Anse Boileau pour nou fer en talk avek zot. OK. Lo spending responsibly, how to save, how to budget, and stuff like that. Yer, nou ti fer, HIV Insurance Company, zot ti fer en talk ek bann marmay pour dir zot, like, the importance of insurance, like, one of the wise things you can do with your money is by getting insurance, the different types of insurance ou kapab gannyen, ek bann benefis ou gannyen ler ou pe fer sa. E apard lekol Anse Boileau, petet i annan bann lezot lekol pour dir, be akoz pa nou? Akoz zis lekol, eski annan zis lekol Anse Boileau, ouswa pou annan lezot lekol ki zot pou servi, ki zot pou fer sa bann talk avek? Yes, for this week, we've sent emails from pretty much everywhere we can. OK. And lekol Anse Boileau is one of the most lekol ki respond positively towards the message put out. Wi. In general, one thing we've understand this year, konpare sirtou avek last year's Global Money Week, is that we are getting back to things. And we understand ki last year was much easier on just attending an event online, Yes. konpare avek organiz en event in physical form. OK. And nou war ki sa en baryer recently ki nou pe face, ki, yes, we get people saying that, yeah, we can get along, but then the logistics of it, konpare avek avan, i vin pli difisil. OK. So sa rezon nou, like, and plus we have one week, so we have to prioritize on given activities. But, like, other schools, zot kapab vin, zot pe vin bann tours ki nou pe fer, but nou'n selekte zis en lekol pour nou kapab al laba, because this is one of ki UN Youth i ale fer. But otherwise, it's, but other organizations can give the service, so these are open. Nou ti fer en general expression of interest. Yes. People applied, and nou just allocate them to what their interest was. E nou, mon kontan ki ou'n bring online. Craig, online, ou'n menm dir, avan ti pli fasil. But what changed? Akoz ki nou pa kapab mentenir online si nou vwar nou annan difikilte pour nou conduct sa bann meetings in the physical aspect? Yes, we are doing now a blended Global Money Week, kot nou'n konmans li avek nou virtual launch online. So this is posted and it gives a lot of information because it was a panelist discussion. Wi. So this part would have been online, but we wanted to also return to, because in the past, nou bann tours e nou bann going to visit this organization was very celebrated and was a good feedback in Chicago. So we wanted to kick that off again and met lanfaz lo la. E sa bout al lekol, this is the first time we're doing it, and also, it's also the first time we're doing competition as well. Wi. We have three competitions, that is online competition. We have three writing ones, which is in the form of writing a poem, essay, and also a short story, and we have a poster competition. All this is around the theme of this year. E mon annan kestyon ki'n antre ki demande ki mannyer nou kapab zwenn UN Youth Seychelles. Mon pa konnen si petet Chloe, how did you join the UN Youth Seychelles? So, mon, konmansman mon ti al en workshop ki UN Youth ti fer. Prezan mon ti war mon lekor enteresan ladan. Wi. Prezan mon ti go online, lo internet, Wi. Mon ti search UN Youth Seychelles. Prezan lo zot website, i annan, like, ou kapab find out about UN Youth. Yes. I annan landrwa kot ou kapab ale pour join. So, and then I decided to join. E zisteman, mon pe get en pti pe zot website, vreman detaye, bokou bann seksyon lo la, lo kote blog, kote blog i vini dan lo zot website, ki benefis i anmennen? But an zeneral, nou, we're always constantly trying to build our website. And we found that using categories, especially in blog form, i quite useful, especially attractive for the younger people, and it's easy to access information lo nou website as well. Ki, konman nou separ nou bann lenformasyon, i vreman fasil pour akse avek. Nou ankor pe devlop li toultan. E because luckily we have a good team, again, the marketing and PR ki toultan pe travay lo la pour try to improve it as well. Mon war i mete focused on youth empowerment, building leadership skills, and promoting the United Nations Sustainable Development Goals, SDGs. SDGs, en keksoz ki pe ganny servi bokou atraver pa zis zot lorganizasyon, zot lasosyasyon, me diferan lasosyasyon, Sustainable Development Goals. What is that? E ki lenportans? Pour dir ou pa konnen dan lakour, ki sa i vedir Sustainable Development Goals e ki lenportans i annan pour nou konman en pei e pour nou pep ganny konpran sa. Sa konsep li menm li. Well, I'll try to explain it in terms of, as an economist as well. Ah, OK. So we've clearly seen through, konmsi dan lemonn la, sustainability is a permanent issue. Wi. Akoz nou realize ki mannyer nou pe viv i pa soutenab, ki mannyer nou pe viv as a society an zeneral. So, ki'n arive, you have good thinkers ki vin asiz lo latab, wi, in like, annou met de trwa pwen ki nou bezwen aranze so that we can become sustainable. OK. And pour zot kapab fer a very stylistic and very focused, avek bann clear targets, they came up with 17 SDGs. OK. And that was the United Nations that came out with it. Aprezan, you had other countries that joined in and signed the memorandum to go and achieve these targets. But when we started, especially at UN Youth, and most what UN Youth does is zot keep awareness about the approach, the process, and the progress of those SDGs pour fer sir ki tou dimoun i konnen about it, e nou pa oubliye ki nou, we have committed towards such these targets. Epi, another thing that we practice in UN Youth is a holistic approach to life. So this is anliny avek nou bann proze as well ki nou fer. So i mars ansanm lo trwa bann steps ki nou pous devan. Holistic approach to life, nou pou koz en pti pe lo la, me mon kontan ki ou'n dir progre, en, dan adopte sa bann SDGs pour fer sir ki nou abide, akoz after all, parey ou'n dir, nou commit to it. How good is the progress of Seychelles in terms of abiding and incorporating the SDGs dan nou bann policies, dan nou lavi kotidyen an zeneral? E eski sa in ganny aksepte par Seselwa? I mean, mwan personnelman, I believe everybody has a responsibility towards these goals. I pa only the authorities ki devret pe target sa bann keksoz. Wi. Because en bon pe i relye lo culture change and cultural mindset change. Yes. Ki en keksoz ki ou pa kapab fer without awareness. So in terms of the education and awareness, mon pou dir i fantastik kot nou pe bouze, especially after COVID. I find that people are paying attention to the world around them and bann desizyon ki arive. Okay. And in that sense, nou pe bouz a lot forward. But in terms of, like, to target down on, like, all the targets and tou bann indicators, sa nou bezwen clearly fer research. Nou pa kapab met en pozisyon ki egzakteman kot nou ete, but I believe ki nou pe move exactly in the right direction in that aspect. Chloé, e ler nou bring ou rezon sosyal dan tou sa la, what do you try? Mon konnen asize on a daily basis pour mazin content pour poste lo social media. Is it easy? Is it difficult pour incorporate parey Greg in dir bann SDGs e pour senplifye mesaz ki zot anvi pase lo rezon sosyal avek bann zenn e menm nou bann adilt, en, an zeneral? Well, i pa tro fasil akoz en post ler ou poste li, like, lo Instagram ouswa lo Facebook, fodre i short and simple. Ou pa kapab met en ta lenformasyon ladan akoz en ta dimoun pa pou pran sa letan pour li. So, ou bezwen simplify li a lot. E ou osi bezwen gete ki ler ki ou poste ou bann post, akoz annan serten ler ou pa pou ganny ta interactions avek bann dimoun lo sa platform. So, ou bezwen poste at en serten ler ki ou ganny tou dimoun. So, it's a bit challenging in that way. But apart from that, we find, like, lezot keksoz, aktivite ki nou'n fer avan pour Global Money Week, different events ki nou'n fer pour get dimoun engaged, pour get dimoun ganny sa lanvi pour anvi partisip dan nou Global Money Week. Challenging? En pe. En pe. Yeah. OK. E lo kote, parey mon konnen, i annan bokou bann lasosyasyon, ouswa bann lorganizasyon, zot kontan pran bann content ki annan overseas, ki pe ganny share, parey la, si nou pe koz lo UN, nou pe koz lo UN, si i annan bann keksoz ki relye lo bann topik ki zot pe koz lo la, petet nou tante parfwa pour nou share same content, me lo kote kiltir, tradisyon Seselwa, eski ou war nou enterakte plis avek bann content ki zeneralize ousinon ler nou localize li to Seychelles? Mon pa konnen si Chloé ouswa Craig. Petet Chloé premye. Oh, yeah, Chloé? Well, mon war partou otour lemonn, ler dimoun i war lenformasyon konmela, en ta dimoun i pran lenformasyon konmsi ki related to the world, worldwide. OK. Epi zot pran, zot sey fer li adapte pour zot lifestyle ki zot viv. OK. Craig? Yes, but mon parkour dan UN Youth is that. Konbyen lannen ou'n annan dan UN Youth, ou'n action? Mon bliye demann ou. Yes, well, on the board now, it's my second year. In fact, nou fer manda 2 an. OK. But mon parkour in konmans pli avan, se avan mon konmans uni. And then I stopped for a while. So on and off, so around 4 years. OK. Yes. E Chloe, how many years ou annan? Mon 2 an. 2 an. 3 an. Craig, eski i annan laz limit ki, akoz mon konnen bann lasosyasyon, ler ou ariv en serten laz, 30 an, ou 30 an, ou ganny konsidere, mon krwar, konman en middle age. We go a little bit higher. Is that We go up to 35. Oh, you go up to 35, so you're good. Eski, savedir 35 ou cap limit? Yes. Ki arive apre 35? 35, you change your role. Okay. Instead of being an official member, you become an alumni. Okay. Or you can, you know, slow, see you willing and the current body accept, ou kapab vin en board of advisor as well. So you still have places and roles ki ou kapab with the lorganizasyon. Annou mazin en pti pe lo bann aktivite, parey ou dir, nou pe selebre Global Money Week. Ki vreman bann aktivite ki zot pe planifye pour fer, ou sinon zot in fini konmans fer, akoz nou la Merkredi la, en? Ki bann aktivite ki zot pe fer pour celebrate Global Money Week? So, nou fini konmanse, and tou bann aktivite is around the theme of plan your money and plan to your future. So the big emphasis is on sustainability this time around. And parey nou dir, like, Lendi nou ti konmans avek nou global launch, nou virtual launch, which was a panel discussion ki ti involve the topics, and we had four panelists answering these questions and giving their opinion from the context of Seychelles. So anybody can go on there and get a lot of information, nou poste. Mardi, nou annan nou financial tools with HSavvy. We're expecting, today, we have a tool with Central Bank. Wi. And as well, Central Bank will be doing a session about budgeting with SIT students. And then we have also, at the end of Friday, we have Central Bank doing another Piggy Bank Award with their financial ambassadors. And on Thursday, we have also SRC opening their doors to our applicants as well. And throughout the week until the 27th, sa i pour nou letan pour fer sa konpetisyon ki nou pe fer, like, the three competitions that are happening. Partenarya avek sekter prive e gouvernman, lenportans lo la? It's always, yeah, i toultan enportan. Laplipar nou bann proze i rely lo partnership, right? Okay. We are just coordinators when we rely on our resources, e bann expertise ki bann dimoun i annan. And we totally understand, like, the time that is given is always valuable, and we always respect and thank to nou bann partners ki nou bann proze and how they get along. And it's not always easy because sometimes a lot of things come along ki, like, to prioritize, some things are quite difficult. So, an zeneral, nou toultan nou ganny very good partnership across the board. Whether prive, wi, avek gouvernman, it has always been very, very good. E mon krwar kestyon ki pli enportan, nou pe koz lo money. How does UN Youth Seychelles get its money? How do you make your money? Well, the goal is not to make money. Okay. We are a non-profit institution. Yes, but how do you run the show? We run the show. Okay. We have set a bar that every year we have to launch our two flagship projects. Okay. And the additional projects, it's good, but the flagship projects are Global Money Week, which is, sa nou pa allocate any funds to it. We can use some of our retained funds from the past, but selman generally we act as a coordinator, and all our partnerships is the most of the funding that comes along. Pa kot nou, but by them creating their own activities. But another flagship that we do is the Silver Lining Project. This, throughout, like, the past years that we've gotten, we've luckily been successful in getting the national grant from the Ministry of Finance. Yeah. This year we've applied again, so hopefully we do that. Like, but most of the time it is us going towards grants, but that takes a lot of work and dedication. So, I mean, nou, like, nou benchmark, like, tou le lannen nou bezwen at least fer nou de flagship projects. And if any other project comes along ki nou kapab fer funding, ki nou kapab ganny funding, we welcome as well. E sa lannen, nou'n koz en pti pe lo flagship project pour lannen 2023? Non, pa ankor? Yeah, like, Global Money Week is on now, and yes, and coming up with next will be the Silver Lining Project, which we just concluded last year in December. Annou koz en pti pe lo Silver Lining Project. Chloe, do you wanna do that for us? En pti pe, what is the Silver Lining Project? Non, or the Silver, bon, i annan award tou li, Greg, en? En pti pe lo la, petet, Chloe, dir mon pas laparol avek ou, vitman. The Silver Lining Project is one of the heart, the core one that, you know, fer holistic approach to life. Okay. We've seen that a lot of our youth are not balanced and do not learn how to have a holistic point of view in life, and their awareness to something that is not, ki afekte zot, se zot pa konnen how to deal with it. Okay. E nou'n war ki, sirtou, like, through our research, that the element of emotional aspect and spiritual aspect is lacking because there is misunderstanding there. So once nou ganny expert ki come in and tell them, there are a lot of realization of, "Oh, I've been missing this. This is what I could have done." And do tend to go on that approach. So we get people to come in, give knowledge to students. They participate and grow because of they make reflection and realization on their life. Kestyon ki'n antre, eski ou bezwen form part the UN Youth Seychelles pour kapab join the Silver Lining Award project, eskize, or anyone from outside i kapab apply apre i join UN Youth apre? Do you have to join the UN Youth first? Ale, explain en pti pe. Chloe, mon a dir sa ki ou la ti konnen, en. Oh, napa Chloe. Nou a donn Chloe en sans pour koz en kou. Chloe? Ale, si ou le join the Silver Lining Project, ou pa bezwen en member pour kapab join the Silver Lining Project. When it gets closer to the dates of the Silver Lining Project, nou pou launch nou campaign, parey nou pou annan en social media group tou ki pou annan, ki pou advertise tou bann diferan proze ki nou pou fer dan sa Silver Lining Project. Ek nou pou annan en host online kot ou kapab ale pour apply pour, like, join the Silver Lining Project. OK. So, sa i en pti pe bann diferan fason pour ou join sa bann proze ki annan pour lannen 2023. Me mon pe vey en pti pe zot aksyon lo zot website la, en. Attendance of the Youth Connect Africa Summit 2022. How important is networking? Mon konnen zot bann zenn, mon konnen zot dan lemonn finans, and financial awareness is a big major part of what you guys do. How important is networking? E sirtou ler nou pe koz lo bann summit ki pe ganny fer la, en, sirtou lo kontinan Lafrik. Mon konnen nou koz bokou lo Lerop, lo Lazi, lo Lanmerik. But to connect with the main continent, Lafrik, konmsi koze, how important is that? E ki rol i zwe dan tou sa ki zot fer konman UN Youth Seychelles? Mon kapab kontan pour dir ki nou'n increase nou scope on networking kot Lafrik, sirtou with the summits that we get invited to now, especially through the lens of, since we've been partners with, we've signed a partnership with IPYG, International Peace Youth, that is based in Africa, and we liaise with them quite a lot now. So nou annan bokou plis loportinite on the African continent pour nou ale, send representative. Again, pour nou, it's always building youth. So, like, we will always be happy to send representatives pour zot kapab grow personally and come back with new ideas. Wi. Ki annan lo kontinan as well. And also, like, by giving some result, act as an inspiration for others to even grow and al dan bann summits and connect and get better networking across the world. Mon krwar i bezwen en keksoz ki, Chloe, mon pou demann en pti pe lo, what is the role and responsibility of the board of advisors? Mon pe get en pti pe la, mon, new board of advisors in ganny apwente. What is the role of the board of advisors dan UN Youth Seychelles? Well, basically, the role of the board advisors, the UN Seychelles, i basically pour ed nou konman, like, as, like, parey mon dir, PR and marketing officers pour ed nou, pour donn nou gidans dan sa ki nou pe fer. Because I am relatively new to all of this. I don't have work experience dan sa field apart from this. So they basically kind of help you and mentor you in a way. OK. So, nou kapab apel zot bann mentors. Yeah, we have an internal mentorship program that we're building as well. And we have, like, a few leadership and P2P learnings. So there's a lot of work that happens in the organization itself ki geared toward, because we have different ranges of people parey Chloe dir, ki nou servi bann leksperyans sa bann dimoun ki already la pour pass it on. So that, because again, we know the time limit of 35, so the young ones have to take up the role if the organization needs to stay alive. Mon annan en kestyon enteresan ki'n antre. How committed are you guys in teaching young people, young Seychellois on investing their money, proper investment? Ler nou pe koz investment, sa dimoun in spesifye, tel konman zot pansyon, zot life insurance, stock exchange, ki annan available. How committed are you guys in teaching young people to invest their money? Mon konnen bokou nou ganny kritike bann zenn ki nou depans larzan, apre pa fer savings. Saving your money and how to save your money. The different options available. Yes, mon war Chloe lev son lanmen. Yeah. Chloe, no? Well, global. How important is it to invest your, mon konnen ou ankor zenn, you're going to school, but when you come back and you get your first job, how important is it for you pour invest e ki petet bann posibilite ki ou pe mazin envesti ou larzan? Chloe? Well, I find it really important. Yeah? Akoz mon anvi envesti mon larzan dan keksoz ki pou marse parey Central Bank, i annan bann different bonds and all they offer ki ou kapab invest ou money ladan, which you get a lot of benefits in the long run. OK. Ki mon ti pe gete. And also, like, by buying shares in different companies, ki mon ti pe get ladan pour kapab envesti ou larzan. Ek mon osi, parey bann manrmay parey zot in dir ki anvi aprann ki mannyer pour do it, like, invest the money in the right stuff. Yes. And in the right way, ki mannyer pour zot savings too. Global Money Week is part of that because we want to offer students, like, our end goal is for them to be financially literate. Yes. Pour zot kapab, which is including pour zot kapab annan tools pour zot kapab save, budget, and invest their money in what they want. And by going through all the different activities, zot pou aprann dan sa bann tours ki nou pe fer. Craig? Yes. Mon konnen ou annan en bout pour azoute la, yeah, being an economist, you are itching to say something. Yes, of course. I mean, the first thing, like, we have, even the Global Money Week, especially special presentation that we do, Wi. ki is not just investing and deciding, i ganny fer in context of Seychelles, because investing deor, investing isi, i annan diferans akoz nou bezwen konnen ki prodwi ki nou annan Sesel e ki mannyer bann prodwi i marse isi. Mon pou poz ou la, eski nou annan ase prodwi pour invest ladan, pour zenn invest ladan, pour save their money? Sa, kot nou pou dir, kot diferans, i annan save epi i annan invest. Sa premye lesson ki nou dir i diferan. OK. All right. And when I say, like, yes, if there is enough investment opportunities to start off with, yes. To start your, ki ou apel en portfolio, kot ou konmans fer. Akoz ler ou pou invest, ou pa kapab invest zis dan en keksoz. Yes. Ou pou bezwen hedge ki ou apel ou bann risk. Wi. So, ou pou bezwen invest dan en pake keksoz. This is the banker in you talking now, eh? OK. Selman, an zeneral, pour konmanse, i annan ase loportinite. Parey Chloe in dir, ou pou annan bann government securities, ki Because of treasury bills and bonds, treasury bills and bonds, yes, ki central bank i offer on the part of government ki ou kapab invest. But pour ou kapab fer sa investment la, you need to build up to it. Yeah. You can't just, if you're just starting, especially si ou vreman zenn, ou bezwen konnen konman ou kapab grow sa larzan pour ou kapab become an investor. And that's the difference between investment and savings. Savings, ou pe mete pour ou kapab ganny interest, but investment, you're expecting a bigger return. And the biggest thing ki nou pou, ki en sa pou poze, like, ki mannyer ou pou konpran when ou pe ganny, ou fer ou larzan marse. Return of investment. Yes. That's fundamentally, en dimoun pou get son papye pou dir, ah, pa bon sa. Wi, konmsi si en dimoun i dir ou 2%, ou like, napa ase zero, 2% napa ase, wi, egzakteman. E aprezan, konmsi en gran keksoz ki nou aprann ladan, i ki mannyer ou pou fer desizyon ant whether mon pou save ozordi, oubyen mon pou invest, sa ou pou get en gran konponan ladan, e ou get lenflasyon. Dernyen kestyon mon pou demande, zot ti fer en proze kot zot ti zwenn, si mon pa tronpe, ek zot menm, bann paran e zanfan pour montre budgeting, si mon pa tronpe? Nou fer multiple senses. Wi. Eski pou annan sa, mon ganny demann, dimoun ki pe demande si pou annan lannen 2023, budgeting, how to budget, akoz i annan bokou paran pa konn budget, e zanfan osi pa pe aprann how to budget, It's very important, en? Sa enn mon mazinen nou ti fer li on a request. Wi. But yes, like, for us pour nou organiz any such, because we have the materials and we have the people that can do it. Okay. So it's anytime when a request, please send us an email on our website or get contact with us. Yeah. And nou arrange the logistics and we'll get it to you, like. Zot lo social media, zot lo website, so lenformasyon i aksesib pour tou dimoun. Chloe, thank you for coming. Mersi bokou. Ozordi bomaten, all the best pour ou course liniversite. Mon espere tre byento nou a retourn isi Sesel. Dan lemonn finans, bon, pour teach nou pour invest byen nou larzan, en, e pa save. Craig, mersi pour vini ozordi bomaten, ti en plezir pour avek ou ozordi. Mersi. E medam e mesye, sa sete nou topik konversasyon pour ozordi bomaten isi, Global Money Week, diferans ant save e invest. Ou bezwen al fer sa pti homework pour ou konnen ki diferans, me fer sir ki ou konnen ki mannyer pour prioritiz ou spending. Wants, non, needs over wants, en, i enportan. Nou wrap up pour ozordi bomaten pour topik konversasyon.